Zibá boóut bosór fán añáráre biyaram ibá golai dil. Allaye hókkol cómot, hókkol mousumoré, hókkol dinoré edilla no raké, hámaká mousum bodole. Boóut bosór fán biyaram ibá loi añára duk faiyí. Ehóno añárar bútore biyaram ibá añárar zatir bútore túramura asé, zatire zati, Ruáingga zatir ónor baade yó kessú Buddhist ókkol loi, híndilla Lumio Awara loi yadde zasé, siyasi polisilla buli híndilla goródde yíanor zoriya kessú manúic zan bica bici luksán óiye monti ehóno ódde asé. Híndilla ehón zibá Accámpa Rekké Lumio Mok Awara asé. Itarar bútore eddúr kaháni soler, mui buzí zani hoi fari baade homodde. Itaráre aste aste endilla ói aiyédde, ziín itará Lana Keng ókkol, Mok ókkol, Accámpa Tamma ókkol tará átiyar dóijje itarar uore bicí mosollot hálot hóraf ór. Kiyólla en goillé, edda gottí taráre zasé becá bicí hín hoói no faronor baade taráre becá bicí sáñti ókkol, Tholai Mok party ókkol, PDF ókkole zasé taráre sáñti diyé. Dite dite, dite dite, ítarar uore ehón ziín Mok bagi ókkol asé, tarar uore endilla gozob ókkol foóñiccé goi. Yían Allar boro meérbani, boro rahámot. Toi añárattú iínoré gorí di zana foribó, yían ófan. Kélai zana foribó, lobi gorí zana foribó, siyasot gorí zana foribó. Toi zetará fori leki zano tará ar yá. Iuropot tágo, baáre tágo, decór bútore tágo, beggínor hotá homodde. Here mui ezzon gaga no, no zanodde ítaralla mui killim yían domodde. Toi kiyólla héen goillé, aste aste zibá biyaram añárar bútore golai de biyaram íba Mok bagir bútore faraiyé. Hítarar uore ehón ze hálot tin soler ehón, hítararé hóraf nozor di sar. Borma beggín aste aste hítararé hóraf nozor di sar. Tuáñra dóilla hóraf, tuáñra dóilla hóraf kom, ar duniyar fitibir kulor modde ói no faribó en goddé. Kéyal goijjó. Rakháingor bútore hoóde dui dilla asé, hoóde doóina adde uttore héen goró. Doóina adde uttore asé de ítara, tóile Rengunor mazé hoóde kessú asé. Tóile ítara ehón ziín Rakháing ókkol asé, hítarar loi hoóde tuáñrar loi bicí forók. Tuáñra ziín hóraf ham gorór, tuáñra ziín hóraf suic ókkol gorór, híin tuáñra dóilla zasé hóraf kom, hóraf manúic, hóraf Mok zasé tuáñra dóilla hono mikká nái duniyar mazé. Te héen gorór mana ki? Tóile zendilla zati, hár zati ezzone, hár ezzone, beggíne NUG eri di félaiye. Ítarare NUG mati no fare mane ói giyé goi. NUG matile holot fori zaibi. Toi Borma Lumi ókkole endilla Mogore dilor bútore endilla gorí félaiye, zendilla military yó, há, Borma zati yó. Iín aste aste ói aiyé de ekkuare no, kéyal goijjó. Buijjó né? Lumio Awara loi aste aste ói aiyé de. Toi Mok hoódde íba, íba Accámpa gorór Mok hoódde íba, manúic marer, manúic maiyafuain zena goré, manúic mare, hítara uore endilla hóraf nozor aigiyé goi, ze nozor duniyattú tuli feli no fare. Híin añára no, añára baade hítarar Buddhist Borma zatiye ze bod nozor gín tarar uore dáille ehón zindigilla buli, hítara honódin gom ói no faribó. Mui tuáñrare homodde, ítara honódin gom ói no faribó. Hér bútore Thombai adde Miyobbai, Rakháin dui zat héen goró, dui zator bútore Thombai or mazé asé de híin, ítara Thailandor bútore asé. Toi né, endilla budda gorór héen goddé, ziín Rakháin finir mazé Borma Lumi ókkol asé, ítarare mukór mazé sána kabuda dito no de héen goddé. Borma sána kabuda dito no de. Ítara héddur udda gorí raikkíl héen goddé, héndilla udda goijjé héen goddé Borma ókkolore zulum. Ar toi né? Toi almuhim, hoó foredde kiyólla, tará tará Buddhist, Buddhist óileyó, mogor tarár bútore zibá ehón koumi forók, koumi oti goli giyé goi, Bormaye zasé Mogor uore zasé, zibá ehón accá Mogor de Mogor uore hínor uore zasé, ze nozorgán dáille, ibá bout bosór fán añárar bútore accíl. Atóine, ibár mazé Mog fúrai zagói, koumi fúrai zagói. Mogor añárar uore forok ekkán gorí. Añárar uore de military uddá fúañti tákiya de atíkar uore zasé, híndilla añárare maijjíl de. Atóine, tóile ze Mog iín accá Mogor ítaralla matoinna nái, dec nái, honó kessú nái. Tui iín fúrai zabi. Fúrai zaibo de yían ekkore nomuna yó, clear ó, mui tuáñrare hoitó samor. Hétolla añárattí ham iínoré gorí zana foribó. Ítara fúraibolla bicí deri nái ar. Bicí de bicí bosórgán fúrai baade yá. Onorá dekí faribá. Ítara fúrai zaibo de yían. Toi ze hálot military loiyé ar Bormar lobi ókkole, military Bormar lomi ókkole, ítarare hóram no de sar. Ítara sar sar, oinno thola inta makkole yó tarare uore híndilla gorí sar. Toi ziín PTU r bútore ek zon asé, hítara zasé kéngua goródduwa. Buijjó né? Hín zasé sud, binza ókkol. Atóine? Tóile yá yó ziín Mogor uore lomi aware zasé ze nozorgán dáille Bormaye. Bormaye honódin no niyalaibó yían. Niyalaibó de yían rasta dahá no za. Kiyólla hoódde ki, añárar maiyafuaindóre, añárar maincóre, añárar fosore, añárar zatire tui keéngorí maijjós? Complete. Keéngorí maijjós tui? Tui dóilla hóraf koum, tor dóilla hóraf fati, tor dóilla zade hóraf insan, hoódde honí mikká nái ar. Lomi awarar bútore. Mane, añára to Borma ókkol hoóde, Rakháin ókkolore to honódin añára endilla mu gorí hotá no hoi, munzara gorí hotá no hoi. Rengunor bútore ziín kúci asi gorér, tuáñrar Rakháin rural area de, tháin Rakháin asé de ítara, ítarare añára honódin kessú hoi de asé né? Yá añárar Borma lomi ókkol, Borma maiyafuain ókkol, añárar Borma rural ókkol zasé Rakháin finor mazé, murabba mazé zasé, honó kessú goródde óile tuáñra goittó no do, honó kessú aitó no do, ar zasé tuáñra mu goró. Te tuáñra lomi ó né? Te tuáñra dóilla hóraf koum duniyar mazé ar fitibir kulot nái. Te tuáñrattí endilla ówa foribó de ki, tuáñra tái faribá de héra nái. Tuáñrattí añzi zaga foribó. Direct hoódde. Tuáñrattí appiya añzi zaga foribó. Buijjó né? Tóile biyaram yían ítarar bútore aigiyé goi. Honnán? Ín bicí kucit, Musulim ókkole bicí kucit goijjé. Te añára yó zasé social media mazé becá bicí hoóar mazé así. Tóile ín óilde policy. Ín óilde policy, mind time buli hoó, ínore hoóde mind tight gorí duwa. Mind tight gorí lagai don. Te ítara zettór mazé kom, ARSA ye mari komzur zettór mazé aigiyé goi, tóile añárattí ín akkondi fua gorí ana goijjé social media t. Borma lomi ókkolore maijjé de hín, añárare mari baade Borma lomi ókkolore, Borma maiyafuaindóre, military ókkolore maijjé de hín, tuáñra Borma lomi ókkol tuáñra forai felaiyó né ki? Tuáñra forai felaiyó né ki? Naki bukdha bata buli hoi, tuáñrar Borma lomi ókkolore, military ókkolore maredde híyanor mazé tuáñrattí sáñti diya foredde. Gura petulututti yían mui fusallám. Añára fusalló ín. Ínor wajá ki? Bicí buzí faron sa, bicí báfi faron sa. Héen hoi, ya, Naypyidaw military ye kanun uggúa niyalaiyé. Arkanor mazé zasé, Peluwaloti, hoddúror mazé zasé, Mabbagir gonz ókkol luwai roiyé. Hínti tuwai aní niyalai diya foribó. Fatar furutti uddá. Ammú fuañ goijjé, warrant bri thok goijjé. Hagos niyalai dóribolla fañ warrant. Ótoba né? Tóile mui hoói dé amodde, zibá lomi awara ítarar bútore góli giyé goi. Mog loi Borma loi honódin. Añára bout bosór fán saiyí dé ham yían no fán. Ín bout bosór for furana fán añáráre ítara Moge attú attattí, zobinottí, merittí, hógottí, azadittí, azadtí, raitottí, hotáttí, beggínottí, elemottí, beggínottí marum rakkíle añáráre. Buijjó né? Ekkuare ya military bútore, ya military zettór mazé maijjé ítara, añáráre maijjé. Tóile ya duniyar mazé, duniyattú ónor baade ekkuare affiyasa, Myanmar nengettí, ekkuare sarangottí, honó ekkán insaf, honó sarang, honó ekkán loidde, honó ekkán sarang, honó mikká nái. Hétolla hoitó zamodde báiyain, onorá añárattí social mediar mazé bicí kélai zana foribó. Añárar nojuwan ókkolla, añárar mujahid ókkolla, añárar komandar ókkolla beggúne dua goró. Besara ain moidanor mazé bicí urusul zasé kélar kafer loi, lok fuk kafer loi, jahannami kafer loi, zobordos kélar, janor zasé, lole oñle kélar, zobordos soler. Mui onoráre yián aros goromor, beca beci duar aros. Mui ere pebar Urdur mazé leikkóm, pebar yián agura share gorí faribá. Mui onoráre zobane no hoim, mui zagar namo no hoim. Allar waste ze hono duniyait, ze hono zagat, ze tará modot gorór, hítara modotor mazé fori táko. Iín zobinor koum, zobinor meçi, zobinor mujahid, zobinor zati, zobinor fos. Komandar fos beggín ar kemor mazé boi táikko, ze dun nojuwan asó. Onorattú zobinor furani nái, meçir furani nái, azadir furani nái, koumiyotor furani no táito tákile tuáñra zatiyo no, koumo no, hono kessú no. Tuáñra bana rifuzi kemor mazé, tuáñra rifuzi manúic boniba de. Yián mani liyo. Maye fuain biyai de óile rifuzi kemor mazé, ze dun nojuwan asó, zobin hásil goríbolla, azadi hásil goríbolla, zobin dohól goríbolla, meçi dohól goríbolla. Tuñí ammáde foida cói dile tuñí bordac gorí tái no faribá, hámaká fosor fúañti sáñti uwa foribó. Hámaká fosor fúañti meçi za foribó. Duror gín, baáror decor gín no aái no farer. Tuáñra odot. Tuáñra zeéne faro héene zobinor bútore goli zobin hásil goró. Buijjó né? Mui beggúnor ekkán aros, beggúne ekká dua goró. Nizor fosolla, nizor mujahidolla, nizor zatilla, nizor Rohingya Salvation Armylla, nizor kúnolla, nizor azadilla, nizor janolla, nizor hefazotolla, nizor dinolla dua goró. Mui yián mon onuród tuáñrare. Mere Urdur mazé leikkóm, beci kaháni ókkol leikkóm. Pebar yián agagura, Facebook, Twitter agagura share gorí faribá. Yátok duniyar musolmane beggúne dua goríbo. Yián ammáde akkunti foói de ki, zeto dilla lobi ókkol asé, memane bútore beggúnottí. Akkunti foói de ki, Trump nainge zasé, 2005 golibar ói hoiddin agottí te zasé 2005 mazé Arkan azad goijjum buli hoi ekkán hotá niyalail. Iín gom gorí fúinno Rohingya zati ókkolor hotá, hár gurupor bái ainde. Tóile híte héng hoi baade 2005 golibar Disembor macot 1 tarikká híte ki goijjé? Sur gorí añárar Mongdur mazé laimmé. Ítar policy saiyó. Añárar Mongdur mazé lami ki goijjé? Jame poli de, jame mosjid de bon gorí raikké de bout bosóror. Híte cyclone gorí hítarar ham óilde hí na. Hondilla dúka ba sogói, hondilla decór koumore adde, duniyar baáror koumore hondilla dúka ham gorí adde tará tholai ókkol gorór hoddé yián. Jame poli zasé íte ki goijjé, sur gorí Mongdur mazé zai, goli, íte zasé photograph ókkol maijjé. Photograph ókkol maijjé de yián 2005 golibar ek din, Disembor macor mazé, 1 tarikká. Photograph mari híte zasé beggín loi kuitta raikké. Sai táikke ya. Dec azad gorér diri, Arkan thei dhoór di baiye, hín beggín dóra háiye ó ehón. Te ere ki goijjé? Cúndor gorí híte zai híte tiyai baade, añárar musolman decór adde, añárar musolman ókkolore dúka dibolla ham iín goijjé. Gorí baade mosjid kúli der buli hoi, ere zai adde ki goijjé, cúndor gorí hítaralloi fothú maijjé. Fothú híinore ki goijjé, 25 August, Disembor macor 1 tarikká, híinore aní adde amotto 2025 mazé, August macor mazé aiyá de fothú híin sebelait goijjé. Gom gorí báfi saiyó. Híin honíkka hoi no fare, kala decór bútore tite añárar maincé honíkka hotá no hoó, hoi no fare, nen nái. Híin goríbar taráttu rasta boni giyé goi. Tará Arkan e thei dhoboinné diri, tolain gorér diri, dec azad gorér de. Tóile iínor kaháni zetté mazé uri aiccé. Tóile ehónor thaimor mazé fothú híin de uri aiccé. Tóile fothú híin de maijjé de 2005 golibar Disembor macor mazé. Ehón kela uri aile hoddé hotá yián sual uitté. Sual zete uitté ar zuab di no fare, íte dóra hái giyé goi. Hone Trump nai. Tóile iín propaganda gorér de tarár Moge yó hoi fare, te yó hoi fare. Kiyal goijjó ya. Tóile añárar koum de hók hotá no hoó, ki goittám, añárar koum de beci komzur. Te hén somot mazé ki goijjé? Híte ki goijjé? 25 August mazé aiyér de, foto hín sebelai gorí diyé, sebelai gorí di. Iruhum mazé hodún añártte ham goróinna asé duwat fuaingin tará, hoó de añí cizu gorír hé no hoiyé. Uán báfi no sa, hítara ki goródde yián. Hondilla hosara manúic ókkol dehón né? Hondilla hosa gola ókkol siyasotdan bóle ki iruhum mazé asé de ítara. Hé? Tóile dóra zettat háiye, tóile ítatte sual goijjé, íte zuab di no fare, íte luwa zagói. Honó training nái. Kiyal goijjó ya. Tóile 2025 gólibar December macór 1 tarikká zodi foto hín mari tui rakí baade moto 25 August mazé aijja ami foli tui kúli diyó buli hoi. Tui uggúa zasé mani decór uggúa tholain goródde, uggúa gonsom bonibolla de, dec azad goródde endilla no aiyéra. Ya cúndor gorí híyan zate dóra háiye, ar zuab di no fare hone ki. Tóile hí military lobby ókkole, PDF or lobby ókkole sual gorér. Tóile Mogor han beggíla agura ói giyé goi. Yián goillí de ki tui? Yián ki goijjós? Yiánor wajá ki? Iín to hoóde 2025 or mazé December macór mazé zana tui 1 tarikká foto iín maijjós. Ma foto iín mari baade tui ar moto 25 August or mazé aiyér de zate jame foli kúli diyum buli hoi, mosjid kúli diyum buli hoi, tui yián kiyólla goillí? Ibar maana ki? Ar zuab di no fare. Dóra hái giyé né? Tóile ehón íte Arkanor bútore Rakhain fini hén goróa. Arkanor bútore Rakhain finir bútore íte sur gorí góli táikke hén goi military ehón taré tuar. Tóile mui híyan aziya hóbor tini elai diyum. Hondilla gorí military ókkole fúne sógoi. Mui zati ókkolore homot di, Rohingya zatire. Atfane mui de yián hoi diyum, training nai gore hóboror mazé. Hé, Kui Naing buli hoi, hoi mo Kui Naing. Mi December lama, December macot. Tui 25 August, 2025 gólibar December macor 1 tarikká zodi foto zai ade ze taralla maijjó goi. Tui 2025 August macot kiyólla aiyér de foto iín niyala diyós? Tui mosjid kúli dir buli hoi. Hé dullule gora foribo no tottí. Híndilla ne tholain goródde tui. Híndilla ne tholain goródde, tuáñra tholain goródde no to. Tuáñrar bútore lumiyo hono bata, hono mikká manúic nai, tuáñrattú decó nai, zaga nai, góro nai. Mane, toi hétolla hoilum de mui. Tuáñra Thailandor lumiyo zedún bogda bata bonzong asó, tuáñra beggúnore homot de mui Thai tuáñgor homot de ite goijjé de ki soya. Héen goi mui social media ma hoi dim, iya military hóbor bair, bair goijjé. Military hóbor bair goijjé de ki, ite hon zagat asé Arkanor bútore. E Trump nai hode ite Kui Naing. Ítare ze durot fai hé durot more dóri do. Mui present dim héen goi duwa. Hone military. Hon zagat ere bútore sur gorí góli táikke. Hon muroni mazé asé so héen goi ede soiya gorí diye military kanune. Appreza soiya gorí diye. Óde to tará lobby ókkole hoór hotá. Tará lobby ókkole bar clear gorér uwa. Buijjó né? Ite Trump nai accá ba ite gonsom buli hoi, ite hon zagar mazé ai luwai táikke tuáñra tuwai do more. Hon muroni mazé asé de yián. Hámaka dóra foribo héen goi de, dóri diya foribo héen goi de. Diye lagai sanction. Ar toi ene hare Mog bagi Trump nai gore ekkuare clear goijjé. Assalamu alaikum.